Phaikunia Chiklonify Creep Clearni Kang Samapor who Duarbagori BJP Mandal Committee Tumpen patirpi ponsi Bihar along Assembly election along NDA party tum high pon penajok Daithor Saturday market along Ningarong Chipi ponsi bom pang bopon Bangso long kachitong dun lage Duarbagori BJP Mandal Committee President Amoron Terang Daithor Town Chairman Jacob Topi Daithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi Duarbagori BJP Mohila Morcha members Youth Lapen Pinangan BJP party long Klembang Phubang Phiatum Pinangan Chitong Dununti Lasi Bihar long Assembly election NDA government si Kivang Puthak Mate BJP Alliance Party High Pona Joksi Ningarong Chipi Ponpen Daithor Municipal Board Chairman Jacob Topi Ariding Pen Bom Kai Ponsi Ningarong Chipi Dun Mate Ki Hayang Thek Chipi Ponunti Nasi Bihar long NDA government Kiseng Pon long lok ke Kimisenong Theklo Kivang ji Surini Rain Kora Troganing Kanta Assam Assembly election ahud sitami BJP party si High Pon Bekpo Lapen Surini Rain Kora Troxi Karbiang Long ta council election ahuta BJP party si High Pon Bekpo puta Duarbagori BJP Mandal Committee President Amoron Terang Pen Ninje Pon Laki team Karbiang Long ke Japon Kimisena Pon lu puta Ninje Pon thu Pinige kaprekali ilitum chinilo Bihar election along history kedam tanga porpen lead pick hangjangan ke hai BJP atum sit pharohini so se BJP alliance mate NDA government atum ke hai lasi BJP government lake India along si role pon lo lapen BJP government Bihar chot kali Karbiang long pen chenglok kaprek adim anta BJP side lo lasi pini Bihar long pharohini so se assembly seat ke hai pon pen jok si nilitum Duarbagori BJP Mandal Committee pen patirpi ponsi Ningkarong kacipaklang pon lasi Ningarong parpik lasi kibang jilang port stame ilitum Karbiang long stame BJP si highway ji ilitum chini kidam tanga por ilitum Bihar election claim clear prang mate Bihar election si aprang opposition tum kan ningje Bihar election long si rat tum chini po opposition tum ningje pini congress si hai kaprek tum si hai pu sitame pini abangke ilitum theklong prong lo ilitum asang tar theklong prong lo Bihar along exit poll ateng anso se si BJP atum high thor la hello elitum BJP government tum ke claim ke chari ke dam ke me pu raratum chini si pini Bihar long stame alang litum amena adorso piga bhut jogon pen sit pharohini so se pini BJP afan alang litum support lo lasi dilisum same Ningarong parpik lasi kebang jilang port stame ilitum Karbiang long stame BJP highway alang lasi non stame BJP government ke chari pon ilitum team Karbiang long ke japon ke hai sir Dr Tuliram long hang alang likeja kimi pon ilitum theklong lapen Duarbagori long stame ilitum local MC and party main charge Karbiang long Thomas Council ake hai sa Richard Tobi alang likeja pon kimi ajok ilitum BJP pensi ongdung ilitum ke claim kedam kimi theklong lo News report Karbiang long live